Wancuk nana. Mau nonton Bayu? Lui dua video. Oh. Dapat Palu Gadak, makasih Palu Gadak. Teman. Satu. Sangat teman. Aduh deh. Dia tidur tidak mengerti. Lui nonton. Aduh deh. Sangat besar. Aduh. Cantik. 600 nonton. Ya. Bayu tidur. Tapi punya 600 nonton Bayu. Ya. Dia Dekat ya. pamer suara ngoroknya. Ih, satu gue. Tenang ya Luis. Dia pamer suara ngorok. Ini padha karo andingke uang. Usah ya utang. Abang nonton setiap mat Bayu. Remuk Bayu anak Luis katanya. Ulat mari tenan dah iki. Aduh. Gak apa-apa lah, nanti kan jadi aku tahu gitu kalau misalnya ini tidurnya ngorok gitu. Luis. Apa? Aku sayang selfie. Oh, sayang Syafi. Keren. Sebelahnya ada istrinya. Keren. Nindrum ơi. Asu. Nindrum ơi, botol burung. Nindrum ơi, botol burung. Blong Luis aku. Cik. Tapi bos Yusuf Sinja tidak bagus. Luis. Tapi Luis ngeblong wong. lu itu apa? Luis ngeblong orang. Ngolam orang lebih bagus. Lembuh Luis. Lebih bagus. Muksin dead. Mata Bayu mau tidur? Ngantuk? Lela? You Lela? Hari ini Lui tidak nonton Bayu live sekali jam. Karena kenapa? Lela? Pulang saya lagi. Putar lagi kakak, putar lagi. Apile lu enggak. Suka banget. Ya cik ya.
Terlalu pede ya, terlalu pede live-nya di depan muka banget. Ngapain sih kamu naikkan Louis sih? Setan. Tôi đã nhìn anh ấy ngủ hơn 15 phút. Cantik. Iya. Saya melihatnya tidur selama lebih dari 15 menit. Dạ. Kamu gabut banget. Bayu. Ya, banyak orang. Banyak orang. Banyak orang tahu. Wah, sok datar nekek. Itu oh, bangun-bangun runtuh nggak live-nya Mas Bayu? Ya. Jam 2 malam. Jam 2 sampai jam berapa itu? Ya, Li nonton Bayu tidur. Aduh deh. Aduh deh. Aduh deh. Aduh deh. Acur. Lucu lah itu buat ini apa bikin Viti. Dibikin Viti lucu tuh. Teman-teman, tap aja temanku. Louis Apa? itu. Selfie. Udah ini kok. Bapak Bayu, apa? Ini ada yang taping loh. Kak Luis nanti dijemput sama Mas Bayu, tapi kalau jemput aku kayaknya susah ya. Apa cantik? Lui paham sedikit. Cantik, bicara pelan-pelan. Pelan-pelan. Bicara apa ini? Enggak kan? Pelan. Enggak. Ini ya apa? Mas Bayu katanya Luis mau ke Surabaya. Nah, Ya, Dijemput nanti di bandara sama Mas Bayu. ya, Mas Bayu dengan Eci Bayu. Iya. Tapi kalau aku malah didorong-dorong ke orang, nggak mau jemput aku gitu. Jahat kan? Louis. Apa? Wes geger gedean iki tak geger gedean iki rusak acara iki rusak. Teman-teman, tolong Lui komentar. Bayu bicara apa? Cantik bicara apa? Lui mau mengerti. Oh, belum ngerti dia. Lui tidak mengerti. Lui tidak paham. Kamu translate, kamu selfie. Terima kasih sudah